Okay. Not even that alone, girl, because some of these men really love bottoms. Your G-spot in your ass, not mine. Literally. Mi nuh like this. All dem something deh, suppose one day yuh get a little tingly feeling. Yuh just get up and seh, yuh know seh mi feel so right now. Depressed. You know, even telling me you're not gonna waste my time. Pressure make diamond, but pressure bust pipe. What's up, Seashells? It's Shelby, and I am back with another video. And today, I have two lovely guests. Lena, Nice, of a dance on my channel. Woo, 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 woo. And she over here is Shaquille. Good body influencer, good body muggler, good body video vixen. Purr. Purr. And then you have me. Dem nuh create no excitement fi di. I'm sorry. We're waiting on you to say something about yourself. Mi hate that. Here we have MM Shelby. All right. So today we are currently at Haven. If you know where this is, you should come here. But if you don't know, it is at 12 Hillcrest Avenue in Kingston. So yeah, unu need to come by. Like, the ambiance is so nice. Like, it's just really pretty. And cool. And if, yeah, it's really cool. And if you're a person that likes to take pictures, like, this is all of us. This is the place. This is really the place, especially when the sun is hitting. Okay, okay. So they currently have a deal going on right now where you get 24 wings and three beers for only $4,000. So if you wanna, you know, get that, 'cause that's what we're eating now, then yeah, come before the deal done. Yeah? Yeah. So in today's video, I'm gonna be doing something I've done before called What Would You Do If? So I'm going to be giving them some scenarios while we eat. You never tell me, I'm surprised. Of course I didn't tell them. Tell them seh I want mukbang, but yeah, I'm going to be asking them questions. All right. So I have some, I have sorrel beer. Sorrel. And she has lemon beer. And now, so I wanna go quick prayer. God is good. God is great. All the time. Let us thank Him for our food. Amen. Amen. All right, we can dig in now. Mi haffi tell you how the wings taste. So we have barbecue spicy wings and yeah, we have spicy. Yeah. My favorites. Yeah, anyways. This is going to be my favorite over here. Let us see. This nice. Can taste the pepper already. This have a sweet taste. Yeah, I like this. So I mean, I don't have to take the spicy. It could have been more spicy for me. So you know, mi haffi go taste the spicy next fi see which one I like more. This is not really spicy. No. It's more barbecue-ish. But it is barbecue. But could have do a little more spice, but you know, that's not what they offer. They offer barbecue, not barbecue spicy. I'm kinda eating very bad. Yeah, what stuff, bro? Hungry. And what if mi hungry? You hungry? Mi eat bad. I don't know. Mi eat bad, the wings. Oh, meat a go left pon mi bone. Not like unu. No, that's how mi eat drums. Mi hate drums. Oh, drum that. Yeah, so mi eat it too. What is it eat drum? As in, you know, some people clean it off to the bone, no meat nuh left. Me? Meat haffi left. Meat haffi left pon mine, 'cause. So, the first question is, what would you do if you sent a thirst trap to your parents? A thirst trap video. Like my face in it. I must delete it before dem see it. Suppose I can't delete it before dem see it. My face in it. If a my mommy. Yeah, your face in it. If it's my mother. You send it to your father. You send it to your uncle. I don't have any. You send it to your brother. You send it to my brother, mi nuh business. But as I say, when I call my brother and say, "Ron, mi send you one video, don't watch that video. Don't look for the video." Hello, let me tell you this. If you don't want to see your sister naked, don't watch it. My brother cool, so I mean, he won't say nothing. But mommy, she'll have to pray for me. I'd be on my deathbed. Facts. Wouldn't deh pon your deathbed, to be honest. If my father see that, him woulda do one of two things. Him either go ignore me, or like him just a go gwaan like him nuh see it, or he's going to start some lecture about you have to mind what you're doing in life. You don't be doing anything foolish out here. Mommy woulda probably do that, but she wouldn't that bad. She wouldn't that. I think mommy cool enough. She wouldn't want mi fi send that out to people 'cause she always talk about social media and anything yuh put out, yuh cannot take it back, yuh know. Things like dem deh. So like she said, it always a go be around. So, but she wouldn't really blow it out of proportion. So yeah. My father woulda block mi. Him woulda probably block mi. Can't hear you. Oh. Your father woulda just block you? My father woulda block mi. He really would. So if yuh send your mother? No. I really don't know. I don't even know, like, right now, I feel like she get cooler. She probably like, "Aaliyah? Aaliyah, what yuh a do? What kind of satin is this? What kind of, yeah, mi never grow yuh like that. What is this?" And then mi woulda probably tell her, seh, like, you know, that big mistake and whatnot and Oh my God. Well, guys, I'd be on my deathbed, as I said. I'd probably be crucified or even just like a pretend like it never happened. That's it for me. Moving on. What would you do if your boyfriend got three missed calls from Pizza Hut? Call back Pizza Hut, serious. Facts, call him back. Call him back and see what's happening. That's easy. Call back Pizza Hut. Call back. And if mi nuh have him password, mi woulda, call back, yo, call Pizza Hut right now. Me definitely. 'Cause mi want woulda take up the phone. Pizza or something. Woulda take up the phone and put it on speaker and seh, "Talk." Oh yeah. Mi woulda seh, "Answer it." And if mi ever hear one "Hey babe" or one whatever, whatever. No, but a one missed call, so dem No, but three missed call. Yeah. Why yuh get three missed call from Pizza Hut? So mi a go sit him down and mi a seh, "Oh, Pizza Hut deh a call. Mi call dem back fi see what happen." And mi a go seh, "Answer it." Put it on speaker, 'cause mi want hear what yuh seh. Pizza Hut don't call people. Exactly. Dem don't. All the time Pizza Hut call people, and dem even call people fi that. Fi seh delivery man out a door, 'cause dem nah call yuh. Dem nah call yuh fi seh dem outside. Delivery man even a call yuh and seh dem outside. Beep, beep, beep. And dem gone a dem yard. Don't. Gone a dem yard. Boho, I was outside. How mi fi know seh yuh out a door? Mi a pack up. Mi a seh, "Look here, yuh and Pizza Hut, go through mi door." What would you do? Alright, so the first one was, what would you do if you send a thirst trap? But this one now, what would you do if your sex tape accidentally got sent to your parents and dem done watch it and dem done watch it and dem done see it and everything? Mi woulda just run. Mi nuh have no explanation fi that. Mi woulda just laugh. Mi woulda tell a lie. Mi woulda seh, "Mommy, can you believe?" Because of course your parents must know seh yuh have sex. Dem a nuh idiot. Well, my mother a nuh idiot, so mi woulda seh, "He did this without my permission." Yuh lie pon the boy. Mommy, can you believe? What? Lie pon the boy, of course. Yuh suppose to nuh dead. And him left yuh because yuh lie pon him. Make him left mi. Make him left mi. But then dem a go pree him now. I don't business. Mi seh, mi a tell mi mother lie. As in, like, the video get sent to. Your parents. Like your sex, yeah, have But differently though. How? Like, I'm kind of skeptics through. We have to go left. Mi might as well woulda get out in the first place because it nah get out 'cause of mi. Yeah, exactly. So you put it out. Definitely nah get out 'cause of mi. Wow. So mi fi go blame again myself. I never mean dem make the film. Mi can't. Mi? Let mi tell yuh this. Yuh see if mi ever get exposed or nothing like that, mi a go seh, "Yuh know seh that girl deh really look like mi fi true, but a nuh mi. She coulda pass with mi fi true. Mi understand why yuh think a mi. But a nuh mi." Even if your face in there. Of course. Mi a go seh, "Wow, I can really understand why you think it was me." Mi a go look and seh, "It look like mi, yuh know, fi true." It coulda convinced mi. But, you know, I know that's not me. This look like mi? This look like the daughter weh yuh Mi a go seh, "Daddy, come on now. Come on, man. That look like mi? Come on. Don't be ridiculous. Come on, come on now. Cha." Leave with the spicy wings over there. I know something like spicy. No, it nah kill mi. You don't like pepper? You don't like pepper? That's why mi tell yuh, it's spicy, spicy. It's the mild, the spicy mild. Why? I guess you guys can tell them. I guess you can tell them if you want it extra spicy or something. But this mild. Next. What would you do if your friend exposed a really dirty secret for you on their dream? Mi nah nothing dirty. So yuh know seh a dem. A dem alone yuh tell, obviously, so a dem alone it coulda come from. But I don't Mi nuh have nothing that dirty, but mi woulda stop talk to dem. Like if you did have a really, really dirty, dirty, dark secret, and like, yuh know, just sink if the secret deh come out, and dem really just, like, probably you and her just have an argument, and she seh, "Yo, mi a send yuh that thump down." Yeah. How about that thump her down? Mi nah fight her, mi a leave her alone. I thump her down. Mi a leave her. Mi can't fight still, so mi nah go look pon dat part deh bout di thump down ting, yuh know. Yuh haffi send di dunce thugs dem. So mi alone a go eat dem here? Yeah. No, I've been eating some too. Oh, okay. Yuh haffi send di dunce thugs dem. Go to dem, understand? I mean, honestly, mi da just, I think, obviously she know what she do. So mi da just block her. If she, mi da block her. Mi da just nuh talk to her again. Simple. Imagine, no, imagine a bag a people a tag yuh under di daydream. A bag a people a call up yuh phone and a seh, "This true?" or "Look what dem send in pon daydream." I would not answer her. Mi haffi deactivate her or something. Mi nuh know. Mi nuh know. Knowing mi in the moment, yuh know mi nuh know what mi da do. Yuh see, if it deh inna di moment, mi da probably tell Shaki and Shaki seh don't answer. But yuh see, mi never tell her, mi da probably flip up and answer. This bitch woulda, this girl. Yuh know I love answer people. I answer. Yuh know I love cuss. She can't resist. I have to be the one to be like, "Shelby, let's think logical here." Be the bigger person. Fi what? Fi what? What do I gain out of being the bigger person? Eh? Nothing. Mi a done yuh. What do you gain out of being petty? Dem get bluff. Okay. So I know if yuh ramp with mi, a joke, man. Sometimes yuh have to be the bigger person in situations. Mi think yuh woulda blow back up inna fi dem face, because if mi consider yuh my friend, right, and yuh go leak such a deep dark secret bout mi, that means it's not a good friend to begin with. So if people sensible inna di comment dem woulda seh like, no matter what yuh and yuh friend have, yuh know, yeah, yuh have dem people, yuh have some other people. She said never spicy, no, look here. Sorry, piece of paper go over. Look over here so. Stop her back. No. Watch over here so. Alright. So I guess we're not speaking to the friend again. Yeah, change the friend topic. Alright. Alright. What would you do if your boss asked to give you some head for a promotion? Come again, come again. What would you do if your boss asked to give you some head? I'm not finished. Knowing that if yuh don't take it, him a go fire yuh. Knowing that yuh really broke and yuh really need the job. What would you do? Mi underneath clean. Wait, him a give yuh the head? Uh-huh. So mi a open up. This is for me. Dog, what? Or whatever Spice said, and that's No, or whatever. What would you do? But if I was single, that is. You know what, if I'm in a relationship, though, mi man have to take care of me or whatever. You understand me? Him cute? I don't know. The boss cute? A wah gwaan from mi hear boss mi think bout one old wrinkle up man. Yeah, like mi nuh want a mouth dem. Okay, no, you know, but you have bosses that's young and looking good, okay? And that I think bout. What if yuh don't want old shrivel up man? You never said that. That never another question. So mi a put in deh now. What if yuh don't want old shrivel up man and him nuh have no teeth? So mi a old, you know, you know. Mi a old, you know. Feel good. Without teeth, though. Without teeth, just rub him gum dem like. Underneath clean, so mi a old. No, Cues Ritical. Get it out. A di war mouth inna yuh. A di boss mouth inna yuh. Him want mi fi spit it out. No, that kinda cringe still, you know. Kinda cringe. Inna my head, him is a young look good boss. It's a no. It's a no for me. Young look good boss. It's a no for me. I'm sorry. If I have a boyfriend, no, like mi seh, Mi go look at next work. Mi look at next work for yuh. Mi go look at next work. Fun and joke aside, okay? Mi nuh deh pon that one deh at all, bredda. Your stomach coulda, like, coulda stomach that. My foot alone woulda lock. My vagina, it would be closed. Like, it woulda open up. No. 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 Young look good boss. Right, yo. All right. What would you do if you don't hear from your significant other in a whole week? Like, excuse me? Nothing at all. And then, hey man, mi nuh done. You don't hear from him in a whole week. And then after that week up now, him just text yuh back like, all is well. No, yeah, I say. I go say, excuse me, who is this? Who is this again? I'll be like, oh, the single man has returned. I didn't know we were in a relationship. Mi woulda have no significant other. Relationship? Relationship. You're a single man. We are single. We are single. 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 There's no me and you. There's no me and you. Go back where you were coming from. Furthermore, mi nuh feel like mi woulda reply until a week time. Like, you know? Bwoy, man, when I give him a week, yuh want mi fi tell yuh? Yeah, or 2 weeks. Mi probably give him two, mi probably tap him. Him give mi a week, mi a give a month. Mek wi see if wi still deh after di month. I just don't reply. And one thing Alright, but differently. Suppose, like, nah text yuh back. Suppose he was going through, like, something traumatic, and him just couldn't. Something traumatic. So him couldn't, like, him just never know how to talk to nobody. No, not express him, because that is bullshit. Dem always seh that. Dem always talk about dem don't know that. Anyways, like, if dem really just depressed, mi nuh really, God forgive. If somebody dead fi dem, or dem just going through a very hard time, and dem just couldn't talk. Girlfriend, yeah. And don't tell mi seh, yo, first of all, that never sound like it makes sense to me right now. Yuh see what text mi and seh, "Babe, yeah, this a happen, mi really nuh inna one good mood right now." And then mi still a go text yuh tomorrow and seh, "Okay, how are you feeling?" And yuh supposed to seh, "Still nuh feel good." And mi seh, "Okay, mi lef yuh alone." The next day mi seh, "Alright." Every day mi just check up on yuh, nuh haffi text mi no long conversation. If yuh nuh want see mi, that's fine. Just explain it to mi. But if yuh come and nuh talk to mi for, excuse me. I mean, that's why we're in a relationship, though. That means I'm what? I've been through it with some niggas, anyways. Not some, but you know, you don't value it. I am a single woman, obviously. Heard. Obviously. I don't think there's a logical reason for somebody to do that, though. Unless dem just don't like it from the start. Mi just want people to, like, see the difference between my wings and phone wings, though. Like on a big man level. Because, yeah, because she line dem out. And that look pon chick, look pon meat, and look pon bone. No, bro. Meat inside and middle, you know. I know I don't want it. Oh, wow. Just so. Mi nuh really eat wings like, you know. It's not really a wings girl, you know. So, you just try show me. The wings are nice, though. It's the wings falling on my foot for me. Oh, God. All right. What would you do if you and your friend got invited to, like, a VIP, a exclusive par with celebrities, and because dem a look a hype, dem just choose fi try embarrass yuh in front of dem? What would you do? Embarrass dem back. That's a one time mi nah go be. I don't like people stay so. No. I don't like it. Try seek attention. I don't know. It depends on what dem want. Excuse me. What dem do again? Dem just a try embarrass yuh. Or show yuh up. Yeah, dem love show yuh up. No, I don't like dem kind of people dem. Mi nuh know, mi nuh deh inna that situation deh. And worse, yuh know, like, mi can, if a someone mi can call one taxi and go, mi woulda just leave. 'Cause mi really, mi nuh like confrontation. Yeah. Right. And mi like fight, mi can't cuss, mi thump inna yuh mouth. Mi can't bother. Straight up. Honestly, mi wouldn't do nothing at the time because, one, mi can't fight. And if mi really want thump yuh down, mi can go thump yuh down. 'Cause yuh thump mi down back and mi can't, yuh know, can't do that. If it's someone mi can take one taxi and go, mi woulda just leave. Yuh know what mi think about that? Because somebody did actually do mi that already. Not celebrities though, but inna high school. All right, guys, this question. What would you do if your friends accidentally left you at a party while you were drunk, you're wasted, you're passed out? Keyword, accidentally. No, there's no way you can accidentally leave somebody. Dem probably think yuh did gone already. That's fine. Crazy. Can I have one as well, please? It's fine. Yeah. Okay. You want one? Can I get two more, please? Thank you. All right. What? My friends would never, but if they did, I nuh friend dem. Feel a way though. Yeah. All right, Pri. Mind you, mi woulda still feel a way regardless. But what if it's a case dem feel like, true dem nuh seh yuh, like dem, yuh already gone home, and then they were like, if dem know seh mi drunk, dem shoulda never left. I'm gonna make sure I'm getting home or getting on car. Yeah. If dem nuh know seh mi drunk, then, like, say for instance, mi move go somewhere else and mi get wasted, mi think that's kinda on me. Or probably, but if dem know if mi a inna party and nuh know seh mi drunk and nuh go left it. Or probably if it's a situation where you're not, like, a sloppy drunk, so dem nuh know when you're drunk. But then again, your friends are supposed to know how you are when you are drunk. I nuh friend that. I woulda. But you're pissed off. I would be really pissed off. Wouldn't talk to them for a while. Yeah, mi nuh think mi woulda really malice yuh because the keyword, accidentally. We're just gonna use that. No. Nobody not really obligated, but you know, we're friends. At least look out for me now. Look out for me. Couldn't take me and rape me. Exactly. But I really blame unu. But I blame unu. But I tell a lie. The man when we wake up. Mi woulda blame unu. I can't tell me nothing. Moving on. What would you do? Don't worry, I'll help you. The belly ass. It's the belly ass. The belly ass. It is more water coming for me. You know, I'm not done yet, so you know. Thank you. Thank you. Catch this another. Catch it up deh so. Catch it up deh so, please. I'm gonna say catch it up deh so. I'm dead. All right. What would you do if you and your significant other were, you know, getting it on, doing the do, and your phone just keep on a ring? Your friend a call you, she a text you, like, she just nah stop calling phone. But you know, you don't know that she's calling because of an emergency. Would you answer? No, man, if she a call mi more than one time, mi a go answer. None a my friend dem nuh call mi. If dem call mi one time and nuh get mi, dem a go probably text mi. Dem nah go call back. Then mi realize seh dem a call. Mi woulda miss the first one, but mi realize seh dem a continue. Yeah, I would answer. I would definitely answer. But I still be getting it on, you know, but you damn right. You damn right. Look on the phone now. Oh, of course. Ease up, ease up, ease up. What you say? What you say? What you really say? Babe, carry mi go up so, right? I got bust bag your face. Come, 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 come. Mi a come, mi a come. Definitely. Like, if mi realize yuh a call mi too much, yeah. If it's a one call, nobody else. Don't, yeah. Don't call my phone. Don't do call my phone. If it's not an emergency, don't call my phone. So that's why my little thing, put phone on do not disturb. Don't call me. You see thing with me now? With do not disturb. Mi nuh really like mi, yeah. But the thing is, what mi do now, because you have an option where you put it on do not disturb, and then you like, you have some people as exemptions. No, no. Oh, yeah, yeah. So like my daddy now, like whenever I put my phone on do not disturb, him can still call me right through. The thing is, mi nuh want, if an emergency come, and mi have mi phone pon do not disturb because mi just miserable, and then something might happen to dem for real. Mi a go feel really guilty. Mi never put my phone pon, unless mi a film one video. Mine deh pon do not disturb from 10 p.m. to 7 a.m. Don't call me. It's my bedtime. Mi nuh answer. Mi nuh business bout yuh call. If yuh want call mi, nuh want see the phone. If you put on do not disturb when I sleep, right? Yeah. I do that every night. But the thing is, I start put my phone pon loud and put it pon do not disturb. So if somebody call twice, dem can get me. The first thing is I go straight to voice. Don't call my phone. I am sleeping. Nuh call mi. Something, you know? Text me. You can text me though. You can text me. Text me though. Definitely. You can always text me, but do not call. Don't call. Yo, mi get miserable when mi see my phone a ring. Don't. Especially if you wake me up out of my sleep. Don't. You know I'm staring with sleep. Call me. She can't manage when she asleep and the phone even vibrate. Mi hate it. Ah, when she asleep, she, mi know she hate when mi asleep, she asleep with mi still. 'Cause mi ever seh, mi go set mi alarm fi 3 o'clock in the morning. Worst person fi sleep with. Like, mi nuh know I'm to her freaking phone. Mi a set mi alarm and she know she nah wake up. Mi a sleep with Shelby now. Mi a set mi alarm fi 3 o'clock. Mi a wake up. Mi have this fi do. And she shoulda wake up. Here, run, here, run. People intro dem fi go edit in a go. Mi nuh want dem kill mi. 3 o'clock come now. Hang up. Hang it. No. Hang up. No, the alarm is again, people. And the girl nah wake. 8 o'clock, you know. The girl nah wake. But she a put on alarm for her phone. She piss me off. Listen, the last question I have is, what would you do if you and your boyfriend break up? And, you know, during that process of the breakup, you know, get a little phase where it's either, you know, might get back together or it actually done for real, or unu a go through a little rough patch right after unu left. And him see yuh inna public, or like yuh post somewhere and him pop up and him deh pon him knees bawling, crying, screaming, creating a whole shenanigan shebang. What would you do? But I conk him. Get up. Come off here. Come on, get up. Get up. Nonsense. Get up. Okay, get up. What would you do, ma'am? You're very quiet over there. I conk him. I would call a cab and leave. You go? You said call a cab and leave. That's inferior. Shelby knows I would. Shall I fit you? Just say don't date nerds. Go with nerds that do that. Right, I'm not really nerd, you know. You have some. I'm not really nerd. You see, if dem really, it's one if dem really love you, or if they're really a good manipulator. Yes. Dem will do the most. Me not, what would I do? You see, it depends on what we left for. Yeah. For me, I think it depends on why we left. Mi nah take you back, you know. But it depends on why. Like, if you really take you back, you know, it depends on why we vex at the moment. Or yeah. But if you really, if you really did me dirty, if you really did me dirty, the truth, mi a call one taxi and mi a left. And mi reach home, mi know seh dem a go come a mi house, so mi just a go pretend like mi nuh did it. Side a call and call and call and call and Sounds like a familiar situation. Heard. Heard. What mi don't know. What mi don't. know what too? Mi woulda probably up him window and seh, "What yuh want? What happen? Can I talk to you, please?" No. You know, just grab him, man, and come, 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 come. Just come, come. You can't open the door. You're crazy. What? No, like, no, when you're on the road. Outside, or like in public. In public, yeah. That's what I'm saying. We used to afraid of this. Honestly, mi feel like mi woulda just take him up and carry him and seh, "Come, just stop the excitement. Just stop." Yeah. Over here so with this. Excuse the righteousness for me. And we go teeth with straw. In our fancy, fancy dress and nyam straw. I actually have one bonus question. What would you do if you're dating this guy? You and him deh fi like a good 3 years or so, right? And one day him tell yuh seh him have one really dark, deep secret fi tell yuh. I better not say. And him tell yuh, and him tell yuh seh, and him tell yuh seh he's a transgender. Why? How would you feel? Wow. What I mean again, like a woman deh turn to a man? Yeah. Lord. Mi woulda feel hurt. I would feel very hurt. I would feel so hurt. Like, you lied to me the whole 3 years. Like the whole, we probably woulda get turned off in a way. We couldn't deh, no. We couldn't deh again after all of that. But then if we been a have sexual intercourse and then something then it good and you nuh really have no problem or No, but 3 years. 3 years. It done gone bad, you know, man. It done gone bad. Honestly, alright. And if you're not really in love, like, honestly, mi woulda feel hurt and betrayed in a way, but if mi love you and you nuh have no malfunction, you're good, your size good, you nuh have no what? Up everything. Malfunction. Malfunction. Like, you had a vagina and then now you have a penis all of a sudden. So, mi woulda really hurt. Mi woulda really hurt because if all my life mi a seh, yo, I am. Suppose some part yuh want man same way. Mi nuh like this. And then something deh, suppose one day you get a little tingly feeling. You just get up and seh, you know, seh mi feel mi so penis right now. Mi nuh know what mi woulda do. Mi nuh know what mi woulda do. But mi see, like, mi see this conversation pon TikTok, like the transgender dem a seh, if dem nuh want tell people seh dem a transgender, they don't have to. But mi a seh that unfair. That's very unfair. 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 Because mi want know who mi deh with. Because if mi put it out in the universe, seh I am attracted to biologically born men, and then you come round and you is a man, and mi think you biologically born as a man, and find out seh you is a woman. You just fuck up my meds. You just frig up my meds. Like I'm not transphobic or homophobic or what, but mi just feel like you have to do it honesty. Yeah. Like, if you tell mi from the beginning, I'm alright with it. Seh you're a man now, 'cause we done do we do already. You clearly have a penis now and whatever. And we claim to say we're in love and honestly, sometimes right now, I'm depressed. Don't depressed. You know, it's very hard for men to date in this lifetime, though. Like, in this society, this generation, it's hard for men. Yeah, it's very hard for, to, not even that alone, girl, because some of these men really love bottoms. They really do. They really love bottoms. They really do. So and I don't have any bottoms to give, but see what TikTok was saying. Guys always ask, "Do you want to do anal? Do you? Your G spot's in your ass, not mine. Literally. Bend over." Bend over. Bend over. Oh. Anywho, to each their own, people. And that is the end of this What Would You Do If? With a nice clean water. Well. And so, our beer. And guys, we're finished with our wings. As you can, we're finished. We're finished. So yeah, if you like this video, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Don't forget to subscribe to Miss Lena Nice over here. Yeah, she actually have one YouTube channel that she has been abandoning. Yeah, as well as Miss She Is Shaquille. She's starting to pick up the pace. Praise Jesus in the name of the Lord. Hallelujah. Pick it up, man. Sure. Soon. And remember to come to the Haven at Hillcrest, 12 Hillcrest Avenue. Okay, okay. And that's one. And that's one. And follow me on Instagram. Her. Lena Nice. Yeah, some. She is. And I'm Shelby. Until next time. Bye.